1, 2, 3, 4, 5. Herkese merhaba deyip dedikten sonra nasıl gireyim? Biraz. Önce baştan alalım. Elimi oynattım ama. Herkese merhaba, ben Birkan Batuk. Yaklaşık bir haftadır Bolu'da kamptayız. Kampımız yorucu ama güzel geçiyor. Takım olarak birbirimize alışmaya, adapte olmaya çalışıyoruz. Ki bence bunda bayağı bir başarılı olduk aslında 2,5 haftalık süreçte. Gaziantep'teki sezona başlama sürecimizden bugüne kadar gelen zaman içerisinde. Çok keyifli bir arkadaş ortamı olduğunu söyleyebilirim. Herkes elinden geleni yapıyor antrenmanlarda. Yani böyle isteksiz ve kötü antrenman yaptığımızı söyleyemem. Bu yüzden bence oyuncu karakteri olarak çok şanslıyız. Takımdaki arkadaşlıktan bahsetmem gerekirse yabancı oyuncularımızın, Amerikalı oyuncularımızın takıma adapte olduğunu söyleyebilirim. Bence bir hafta Antep'te kalmalarına rağmen şehri de çok sevdiler. Onlar da sezonun başlamasını iple çekiyorlar. Türkler olarak da bizler de onlara hem Antep'i hem de sezonda bizi nelerin bekleyebileceğini paylaşıyoruz. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tamamıyla çok iyi bir kamp dönemi geçirdiğimizi söyleyebilirim. Burada 4-5 gün daha buradayız. Buradan sonra artık hazırlık maçlarımız başlayacak. Bence hazırlık maçlarına kadar daha iyi durumda olacağız. O maçlarla beraber eksiklerimizi görüp ondan sonra lige en iyi şekilde gireceğimizi düşünüyorum. Bugün de zaten fikstürler çekildi. İyi bir fikstür çektiğimizi düşünüyorum. İnşallah bizim için güzel bir sezon olacak. Şimdi öncelikle geçen sezon Gaziantep Basketbol Kulübü mükemmel bir sezon geçirdi. 4. bitirdiler. Bu sene tabii ki hedef yine oralarda bitirmek. Ama bunun yanında Avrupa Kupası da var. FIBA Europe Cup'ta bizi iyi maçlar bekliyor bence, zorlu maçlar bekliyor. Bir yandan çok fazla seyahat edeceğiz, bir yandan ligde önemli mücadeleler göstereceğiz. Aslında çok da kolay geçmeyecek ama ben Avrupa'da gerçekten başarılı olacağımızı düşünüyorum. Yani oradaki hedefimizin şampiyonluk olması gerekiyor ki bence öyle. Oradaki maçlar zaman zaman zor geçebilir, belki sandığımızdan daha kolay geçen maçlar da olabilir. Ama bunların hiçbiri kağıt üstünde hiç önemli değil. Elimizden gelen mücadeleyi gösterip, bütün sezon boyunca sıkı çalışıp, iyi çalışıp sahaya kendi istediğimiz sertliği, mücadeleyi koyup inşallah orada da hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Basketbolda taraftar desteğinin her zaman çok önemli olduğunu düşünmüşümdür. Gaziantep halkının da basketbolu çok sevdiğini biliyorum. Çok uzun yıllardır 1. Lig'de oynuyor zaten 1. Lig'de Gaziantep Basketbol Kulübü. İnşallah bu sene hem ligde hem Avrupa'da geçen seneki başarıdan sonra bizi desteklemeye gelirler. Salonda boş koltuk bırakmazlar. Biz de onların gösterdikleri desteği mücadelemizle, galibiyetlerimizle süsleriz. İnşallah hep beraber güzel bir sezon geçiririz.